Awle, hei four lane kawng laih mek a ni a. Hei hi Bilkhawthlir leh Kolasib inkar a ni. Tah hian JCB in a lai a. Khutah, khutah JCB pakhat pawh a awm a. Vaipa pawh a rawn chho a. Saw, sawtah pawh sawn an lai ruah tawh mai a. A puitlin hun tur a nghahhlelh awm khawp mai. Four lane kawngpui Mizoramin kan nei ve dawn a ni a. An bei nasa tawh khawp mai. Tisawn saw lamah pawh saw. An lai ruah tawh mai ni. Hei Silchar Road kawngpui pangngai, two lane kha a ni a, highway pangngai kha. Hei four lane tur a ni. Hei hi sawrkar hmasa lam aṭang tawh khanin laih tura central lam aṭanga ruahmanna awm fel sa vek tawh a ni a. Amaherawhchu forest lam aṭangin clearance hmuh a nih loh avangin hma lak theih a ni lo va. State dangah te chuanin hma an la mup mup a, keini Mizoramah chuan hma lak hleih theih lovin forest lam aṭangin harsatna kan tawk a, amaherawhchu hei ZPM an han sawrkar a, tihian central lamah te a theih ang angin hma te lain ruahmanna an han siam a, compensation lamah te pawh thil tihfel ngai te tifelin, tiang hianin huan neitute leh forest lamah inremsiamna te neiin, chutiang ang chuanin ZPM sawrkarna hnuaiah chak taka hma lak chhoh mek a ni tih kha mipuiten lo hre ta ila, heng four lane laih te hi thingtlang lamah te chuan la hmu lo tam tak te pawh kan awm ang a. Hei hi Mizoram kawngpui tur Aizawl thlenga, Vairengte aṭanga Aizawl thlenga lo kal tur a ni a, kawngpui lian leh ropui tak tur a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Kan naute hi a bo a niang a. Hei four lane laihna kan awm a, kan naute hi khitah khian a kal daih mai. Kan naute four lane kawngpui laia en a ni. Khu lamah khuanin four lane an lai mup mup mai a. JCB chi hrang hrang te an awm a ni. Kan naute kha lo chhuk dawn em? Aw, lo kal e, lo kal e. Khai a. Khai a. Thawh vat a ngai nih kha kha e, kalna chi loh. Kalna chi loh, thir hling khan a awk ang che nga maw? I ngal te kha pil ang a, i pheikhawk te kha thler ang a, a thlangah khan lo kal rawh. Kan kal leh dawn. Lo kal bum bum rawh. Lo kal bum bum e, lo kal bum bum e, khai, khai, khai. Hi. An lai nasa tawh hle mai hei, zawl cham put tawh mai a. Keicham len pahin Kan han kal a, four lane kawngpui a puitlin hunah chuanin zin vei vak te tana a nuam dawn hle mai. Hetah thlang lamah hian kuhva huan a awm a. Kuhva huan te an hmuh hi chuanin mahni huan te pawh ngaihawm viau zel a. Kuhva huan. Kolasib leh Bilkhawthlir inkar a ni. Khutah khu truck a rawn tlan chho a. Kan naute pawh hian nuam a ti a nia. Kal luar luar mai a. Hei hi four lane kawngpui tur a ni. Hetah hian kawng hnathawk hovin chaw an ei a. JCB te an awm a. Aw, sawtah pawh sawn hnathawk an awm a. An chawlh lai mek a ni. Hei four lane kawngpui tur. Hetah hian kan naute leh a pi an lo kal a, an awm a. Saw laiah sawn hnathawk ho motor an ding khawm tul mai bawk a. An thawk nasa viau a ni. Heng te hi kal remchan laiin video in kan han cover ve a ni a. Awle, hei hi four lane kawng laih, Kolasib lam aṭanga an laih phei ve na a nia. A tir lamah khanin Bilkhawthlir lam aṭanga an rawn laihna te kan han englo tawh a. Kolasib lam aṭangin hei hi hma an la phei ve mek a ni. Khitah ko chungah khian JCB vir thei chi a awm a, a hnuaiah hian pakhat a awm bawk a. Naute, he lam i lo hawi dawn em? Hei hi highway pangngai, Silchar Road kawng pangngai kha a ni a. Tihianin a sirah four lane tur an lai mek a. Ṭhenkhat te kan awm mai mai lai hianin Ram hmasawnna te a kal ve zel a ni tih te kan thlir thiam a pawimawh hle mai. Awle, vawiin nia four lane kawng laih mek kan thlir ho theih chu khati zawng kha lo ni leh mai sela. Kan video te min lo thlir saktu zawng zawng te in zavaiin duhsakna kan hlan vek che u a ni e.